Dwashakazi bhotani molweni sanibonani ninjani and buyile kwakhona masikene emxholweni and bala sincokole ngesiduko kumuntu ongasazi isiduko sakhe ncakasana uzawubuza umuntu banjani kwenzeka kanjani uba umuntu angasazi isiduko sakhe iyenzeka uba ungasazi isiduko sakho mna nawe thina sizaziyo iziduko zethu ndicinga uba sinethamsanqa but it's not black and white for wonke omnye umntu. Now ndiyanqwenela into yoba ndiwuphathe lo mba ukuze ucace man kuba khona ukulahlekisana okanye ukulahlekiswa, you understand, kumba ofana nalo. Mna ke mntu usebenza ngabantu okanye mandithi uthwasisayo umzekelo unyanga abantu ekufuneka isiduko ncakasane xa unyangwayo zizinto esiye sidibane nazo ngamanye amaxesha ufumanisa into yoba ufikile umntwana phakathi kwekhaya but kubonakala into yoba kufuneka kumiswe ingqondo xa kuziwa ngasesidukweni sakhe. Now umbuzo umile, kwenzeka njani umntu angabi naso isiduko? Akusuba kanaso isiduko, into kunayo asaziwa. Igazi lakhe lona liyazazi balelaphi qha alizuthetha lithi mna ndiligazi lamathile. Yenzeka umntwana oadopthiweyo, adoption ikhona akushushu ndiyabila, ikhona nalapha kuthi bantu abamnyama i-adoption. Formal adoption as in uye kwi-adoption agencies okanye koonontlalontle. Mandenze umzekelo, umntwana esibhedlele ufumanisa into yoba umntwana lo umithiyo ubelekayo mhlawumbi uhlala esitratweni, si-street kid yena kuqala, mhlawumbi akanabazali, you understand, akathathi ntweni, uyazazi into yoba akazukwazi umnakekela lo mntwana. Uyachaza umthetho uyakuvumela into yoba udeclare into yoba andimazi uba ndimthini umntwana. Ii-social workers ke zingena xa kulapho, uyaqonda, zingenelela xa kulapho zilantu ke zibone into yoba kungenziwa njani. Umntwana ukusalayo kufuneka enayo umzali, kufuneka enalo ikhaya, uyayibona. Umntwana ke ngoku abe up for adoption ngolo hlobo, you understand. And then umthetho une-provision woba ukuze lo mntwana akhule kakuhle angaphazamiseki kwanabazali aba bamkhulisayo, you understand, ingababuyeli ngomso, you understand. Kuba kumzekelo i-grace period apho umuntu othe wathi give up umntwana khona kuthiwe unikwa iintsuku ezinga mhlawumbi 60 days uba wawutshintsha ingqondo, usenalo ilungelo lokuthi hayi ndiphinde ndacinga ndicela umntwana wam. Both parties, umama notata womntwana. Kuphinde kukhangelwe futhi kwifemeli yalo mntwana into yokuba akho mntu na, you understand, willing phambi koba kuphunywe ngaphandle kufunelwe lo mntwana ikhaya. Zii-procedures ke zakhona ezo, uyabo. So ufumanisa into yoba ke after that urhulumente okanye mandithi process legally ayisavumi into yoba nomama womntwana okanye utata womntwana akazuyazi uba umntwana usiwe phi kubani, uyayiva, kwenzela into yoba angabi saphazamisa ke ngoku ekukhulisweni kwalo mntwana, you understand. Iba nzima ke xa ngolo hlobo into yoba omnye umntwana awukhula afuna utreyisa, uyabo, kube kungasenawukwazi, i-paper trail is getting lost somewhere. Yenzeka ngolo hlobo ke into yesiduko kwabanye. Omnye ufumanisa into yoba wayekhula kuloo dolophu, ne, mhlawumbi mama ke wayophangela mandithi eVelkom. Ekuphangeleni kwakhe eVelkom wabethwa ngamaqhwa obomi, mhlawumbi wasebenzisa izidakamizwa, wasebenzisa utywala njalo njalo, wazofumana lo mntwana. Wangumntu ohlala esithubeni basically. Kubekho mhlawumbi umntu omsizelayo lo mntwana amthathe umntwana, you understand, ahambe naye, agoduke naye whatever, but away from apho mama walo mntwana akhoyo, you understand, aye nayo kwenye indawo angaziwayo kuyo.
lo mntwana akhule esaziwa into yoba hayi wafika nobani, uyeva. Lalisithi bali mhlawumbi asweleke nalo uze naye, kuthiwa hayi lalisithi bali wayesithi umamakhe wayengubani, mhlawumbi akamazi nefani umamakhe okanye akasamazi nesiduko, akamazi noba wayevelaphi, qha babedibene kuloo ndawo. Ziyenzeka iimeko ezinjalo. Uyayibona le nto ndiyixelayo. Omnye utata wakhe wafika apha ekhaya engumolusi, uyanderstand, ndizawuthini na, engumntu ongenandawo ehamba ehlala, uyanderstand. Kufuyiwe apha ekhaya, athathe asetyenziswe, abe ngumntu oncedisayo emfuyweni, njalo njalo, utata lo, uyeva. Suke utata mhlawumbi ke ngoku, naye utata uyazichaza mhlawumbi athi ndingugcwanini waseNgqamakhwe, qha into kunayo akuzange kwayiwa kuloo tata, uyanderstand. Afike utata kule lali ke ngoku, akhula kusengumfanana, uyanderstand, okanye uyikwekwana. Abanye bafika bengamakhwenkwe, afike oluswe kulo mzi, afike wahlala kuwo, wasebenza kuwo okanye wancedisa kuwo. Oluswa abe ngumfana ukhula apha, uyaunderstand. Engugcwanini, ngolo hlobo lobugcwanini ke loba uyazazi isiduko sakhe, uyabona. Akhulele apha ekhaya esitya umngqusho walapha ekhaya, uyaunderstand. Xa kufuneka enzelwe isiko ke ngoku ufumaniseka into yoba eyi noba bugcwanini, uyaunderstand. Asiyazi into yoba mhlawumbi naye athi ungugcwanini, mhlawumbi umama wamgqibela nini, umama wayomshiya phiphi, umama wafika kuloo ndawo wathi hayi ungumthile, uyanderstand. Fumaniseka ukuba alibambeke elibala, ayivakali, siqonde into yoba hayi kunoba masingabe sizisokolisa, masimsebenze ngesiduko salapha ekhaya, thina esiqinisekileyo ngaso. So isiduko somzi okhulele kuwo, otye umngqusho, wakhula waqeqeshwa, wanakekelwa, sisiduko sakho eso. Ayixoxisi, isiXhosa sivuma nje clean and clear, uyashwama kulo mzi. Xa bengena ebuhlanti nawe uyashwama, xa kusenziwa kuthakathwa kulo mzi wenza loo nto yenziwayo ngabantwana baloo mzi lowo. Noba ungathwasa nakakade, uzawuthwasa ngesiduko salo mzi. Abantu bakokwenu begazi baza kufumana ngokomoya. Thina sizawukwenzela isiko lalapha ekhaya, ngoba kaloku akho apho sizasichola khona ngoku. Bundiva kakuhle. Umzi otye kuwo umngqusho, umzi okondlileyo, unalo ibango kulo mzi lowo. Ungakwenzela izinto zakho, uphile futhi. Baninzi siphila nabo, benzelwe amasiko kumakhaya abakhuliswe ngawo. Ze kuthi ke ngoku mhlawumbi wawukhula, omnye abe nelakha awufumane umkhondo, omnye ade ayosweleka engazange awufumane umkhondo. Baninzi abantu mna abathwasileyo endithwase nabo, fumanisa umntu oba wathwasiswa ngesiduko salo mzi akhulele kuwo, kodwa kube kusaziwa into yoba akangowapha Ncakasane. Into kunayo ayaziwa, ayikho futhi indlela yoba ingaziwa. Isiduko somzi, umngqusho, ukutya umngqusho owutyileyo, unamandla. Bayakubanga abantu balamzi, ukhuselwa ngamanyange alamzi, ululutho kwelaa khaya. You understand? You are seen ngabantu balamzi ngokomoya. Ungumntu okhoyo nawe, you exist spiritually and otherwise. You understand? Awuzudinga nawe xa ufuna ukhwaza abantu abadala, khwaza abantu balomzi ukukhusele, wathi wayindoda engaka okanye wayintombi engaka. Ndizama ukuthi mayingabi ngathi alikho icebo likhona, qha ezi zinto ziyaconfuse bethu nami. Kodwa ke bendisithi mandize naloo 2 cents.